Khajang takhuk tei bukhuk song obo school, Takarjola South SS School, obo thik Takarjola ni o jaga no khopjago, Takarjola bazar bai gana. O jaga o ekdom borok kwbang leng lengo, koyek din swkang bo sat jona, soi jona, panch jona, asto jona abo khe lengwi hospital o sogwi o. Hinkhe Takarjola hospital o sogwi kha hinkhe oro narwkmaya hinkhe kwbangma jaga refer khlai rohorjak. Oro wngkha school ni baira o kok silchajagwi tongma khe chawi nungwi abo hai khe rok tabuk student rok drug bai kubuljak, chamung nungma bai kubuljak, aboni bagwi nai lengna abo hai rok kok kwbangma silchajagwi tongo. Hinkhe o jaga tabuk ang sokpaijak head mistress ni room o, office o, obo Takarjola SS School. O jaga o 2 din, 3 din swkang ba kwbangma din swkang, chwrai rok leng lengo, panch jona, soi jona ba sat jona abo khe leng lengo hinwi khwnamani bagwi chwng o jaga naiphaikha. Hinkhe tabuk chwng o jagani jotoni sai okra kuk, jotoni sai kotor head mistress bai chwng kok salai sinai. O jaga chwrai rok tamo tamo tangwi leng, tamoni bagwi leng, obono borokno saiman sinai he da. Hinkhe madam no puilano lamsogo Laibuma TV o. Ang bo lamsogo Laibuma TV no. Norok phainai rokno belai kheno hambai. Tei je kokno twi ano je swngmani thikno tongo, koyek din mane belai tubo tungkha chwrairok, waisa ek loge soi jona borok fit wngkha, bongno loge loge hospital o twlangkha. Tei oboni pore teisa haino hai. Oboni bishes karon ang saimaya, tobe ang jeta nukma khai salbo tungkha. Number one, number two khai ani school o kintu student kwbangma. Prai 650 student. Omoni bisingo room kom. Tei kaisa khe kaisa 11 o se 125-26 jona admission najak. Kintu room obo hai duita section khlainani ma ani subida kwrwi. Tai nini ani teacher bo kwrwi. Obo hinwi 11 o obo hai borti wngkha. Tai class 10 khai nini 95, 93 iye tongo. 85, class 10 khai 85, class 11, class 10, 9 khai 76, tai nini class 12 khai 93. Aswk student kwbang khe to a jaga chwng bongno jaga rimaya, kaisa room o no bongno class khaina nango. Obo hinwi tungmani dara bo baksa joto borok to soman ya, ani uansukma khai hai ta. Emne khai ang kuno saimaya borok tamo cha chaya, obo hai ang jeta ani study mote khai ang jeta nukma khai bongni o tungma bagwi baksa baksa kisa borok kwbang khai kisa kok mane khorang khna khai baksa baksa heart weak rok tongo, ba kisa durbol rok tongo, baksa hamya sorir rok bo onek somoi tongo, aphuru adjust khlai maya ni bagwi wngkha na hinwi no ang khai khachong. Emne khai tai alada kuno ani yak mane bujima bo ba sima bo saimanma bo kwrwi. Hingke o jaga tabuk lengmani, chwrai rok lengmani pore o bahai swngwi rok de naikha, tamni bagwi lengkha, ba abo hai rok kuno norokni twi swngwi naijakha? Abo chwng swngkha, swngmani karon oboni pore loge loge to chwng hospital o twlangkha. Hospital o bo doctor rok bo naimani baksa baksa khe sas kosto already bini iya tongjak. Sas kosto ni bagwi no bo a jaga thangwi a jaga ni emon ki GB o bo chwng borok refer khlaikha dui jona student rokno. Bongni khe baksa baksa nukjakha, bongni kisa bisingo iya tongo, defect tongo, jeta omoni bagwi no bongni sas kosto wngo hinwi sao. Obo hai dui tin jona ni obo hai chwng khwnakha, tai kisa khai borok khai bongno swngkhai borok kuno saimaya pho. Ahaino bokhorok mihimwi, tai kisa khai kisa nukma khai khoroksani lengmani nukhai, tai khoroksa bo ahaino yang tongo. Obono waisa waisa ani bwkha uansukma khai onek somoi chwrai rokni ba obo hai dologoto tongnai rok obo khai yani kok phaikha je hysteria hinwi. Obo khai kaisa no nukhai no kaisa onek somoi wng thango. Obo wngo. Kintu obo bini weak ni bagwi bo wng mano. Ang to romwi maya doctor bo ya, tobo ani keksa sondeho se. Ahai ta, ahai bo wng mano hinwi ang uansugo ta. Hwnkhe madam, o jaga o wngkha school ni phataro je kuai chawi lengo, hada bisi chawi lengo, podre pod use khlai lengo, abo hai rok kok silajagwi tongmani khe abo ekdom wngya no chaya no, abo totally fake na? Totally fake, fake kok khai ani school boundary bisingo to bongno chamani no nukya, khlaimani bo nukya. Phataro khai tamo khlai ang to saimaya, kintu school o phaiwi bongno ang kuno somoi obo hai nukya, oboni bagwi obo khai ang sanai a fake. Kintu ang bongno nukma khai teisa class bo onek somoi first period o wngo, bongni o je iya wngmani, mane lengmani, first period bo wngo, onek somoi second period, onek somoi third period thangwi wngwi. Obo kuno mane iya kwrwi je first period o mang wngo, ba class 9 ni mang wngo, class 9 ni wngwi class 10 bo koyek jona bahai wngnai bo tongo, ahai ta. Bo class, bo class ni leng, madam? O leng khai o duita class ni no. Class 9 tei class 10. 10 koyek jona wngkha, class 9 kwbang. O choi jona ek loge joto class 9 ni mang. Omono a somoyo chwng khlai kha class 9 ni tamo. Obo kaisa uansukma kwbangma phaio age ni. mane development, bwsak development bagwi bo onek somoi wngo do. Chwng jokhon boyos er gore teen age jokhon chwng phaio, borok phaio, aphuru khe develop, bwsak poriborton wngo. A poriborton ni dara te onek somoi borok rok baksa baksa kisa obo haino lengma bo onek nukjago. Obo joto dige chwng uansugo ta, chwng saimaya asole to. Hwnkhe tei kaisa o jaga swngjaknai hwnkha hwnkhe o jaga o do room chikon. Borok kwbang. Kwbang, abo kaisa. Hwnkhe oboni room ni subida ni o jaga room chini aro student kwbang. Hwnkhe room chikon. Hwnkhe onek fan rok do tong bwle na, ceiling fan. Fan khai tongo. Ceiling fan do available, hwnkhe room chikon, borok kwbang. Hwnkhe oborokni twi omo hai khe lengo hwnwi kuno block tolok rok SDM rok thani janokjak da tong na. Chwngno room tisa nangphinai chini oro student kwbang, chwng room chaklaiya bahai rok tei tong sajak. Sajak kwbangma tongo, abo ang oro ang to kwtal phaikha oro, January maso se phaio. Sema bo wngkha. Seman bo wngjak? Sema bo haino lengjak chwrairok. O class 9 ni chwrairok no bo lengjak. Goto bare to bodoi class 9 ari hoisila na? 9, 10. Abo haino. Protek bosor no obo hai wngwi tongo na? Bosor ang nukya, tobe semani simi khnakha ang. Borok bo sao semani simi se chengkha hinwi sao. Semani simi tabok second time i bosor wngkha, abo hai ta. Ta o je room kom, baba chini district bo janokha, requisition bo rohorkha, emonki jokhon visit khlai phaikha, aphuru bongno sakha. Norok bo nijiso tabuk sokphaimani pore o, o gothona nukmani pore o norok bo sahorkha na? Sahorkha. Ang ekla adino bo SDM ba phaikha. Bono Borok khe tamni kok rwna teisa sanction khlai rwna? Emni khai sanction khlaina bagwi phot khlai direct khe borok kok riya kho tabuk bo. To district no bo janokha, requisition bo rohorkha, emonki direct bo jokhon nije sak baithang phaikha, aphuru bo chwng sakha, "Thik ase, nainai," hino. Babo obono o lengmani twi no adino bo visit khlai phaikha district ni chini Anthony Debbarma sir. Hwnkhe tak bwskango do borok sanction ni kok do saya ko, room swnamwi rwnani kok do saya ko hwnkhe tabuk din do daily daily class khaina nang tongo hwnkhe jodi lengkha hwnkhe tamo omoni bengko bebostha tamo tong na, alda alda kom kom khe da alda room o do khlai da borokno lengya twi khe class khaina naikhe ahai khe no lengthwng hwnwi da khlai tongnai. Kok khai chung khai, emne khai uansukma khai, obo hai jodi student iya khlai phai khai chung teacher bo chung bak maya. Tobo section je mansak bongno kisa ekta rok khali wngnai, tei kisa khai chung single shift. Single shift jaga, single shift mane morning ni simi 12 jora chung class khlaio ek loge. Jodi morning 1 to 5 jodi borok class phungo khlai khai, chung diboro khlai khai, aphuru khai pasta room khali tongnai. Aphuru khai chung section khlai mannai. Kintu teacher kisa short wng thangkha. Karon morning je ulta kwbang, chung se ulta kom. Mane noon ni teacher rok kom. Kom wngma bagwi no obo bo section khlaina bo chini osubida wng tongkha. Oboni bagwi no chung sakha, thik ase, chung single shift jaga chung double shift khlainai, kintu teacher chini nango teacher. Obono district ni hoite bo chungno kok rikha, chung mane iya khlaiwi, tamo mutual khlaiwi phano borokni ano chung iya khlainai, teacher rohornai hinwi sao, kintu tabuk jora rohorya kho. Tabuk jora kuno wngkho sanction kok rok sajaya kho. Acha, madam ako. Hambai. Ani mung khai Rimoi Rokhum. Belai kheno hambai madam. Koyek din swkang o je school o, Takarjala school o, HS school o chwng o jaga khobor khwnamani kebo ba drugs chao, kebo ba khoni chao, kebo ba chuak nungo, kebo ba kuai chawi lengo, abo hai rok kok silsajagwi tongmani chwng direct phai nai phikhe school o headmistress bai chwng kok salaikha, bo saka poriskar kok no, bo lengnai borok no swngkha, investigation khlaikha, lengmani pore, bo swngmani pore poriskar kheno saimankha. Abo haino chini mokol bwskango bo chwng direct nukha tabuk hwnkha khe kuno drugs chaya, kuno kuai bo chaya, kuno nisa bo khlaiya. Emon khe kuno boni ro borok tabuk o jaga bo tongo, tini bo lengjak khoroksa tongo, emon obostha hamya. Hinkhe tabuk sudu tungmani dartwi o jaga o ang norokno phunukgano ekdom jam. Tini do shutdown rijak, current bondo, aboni bagwi fan choliya. Hinkhe emon je borok bango room chikon, aboni darsi sudu tunglaimani dartwi o jaga borok leng lengwi tongo tabuk sujora. Hinkhe tabuk norok hostel da tong? Ang hostel tongya. Nini bung tamo sakani? Mollika Debbarma. Tabuk hwnkha hwnkhe sudu tungmani dartwi na lengwi tongo hai da, tei tamo kunu chajak rok da tong? Kunu chajak kwrwi. Hwnkhe je bwskango lengnai rok kuai hada abo hai rok chai de leng nai khe tungmani dartwi de leng? Kunu chai lengya. Sudu tungmani dartwi lengo na? Hinkhe norokno o jaga o SDM rok phai naiphai phuru norok bai kok da sa? Ang bai tang to kok ma saliya. Hwnkhe aphuru o lengnai rok bai kok da sa? Saka. Hinkhe tamo hwn, borok khe tamo hwnwi sa? Kunu chaya hwnwi sao borok bo. Kunu chaya hwnwi sao na? Hinkhe tabuk o jaga o norok hai khe da class khai tonglainai nai khe norok tamo uansuk lai section alada alada khe teisa borok kom khe da class khainai abo hai de hin tong na, abo khe jam khe khlainai? Jam khe to khainani nango, mane class chikon ni bagwi no wngo ta boba. Hinkhe norok khe wngkha madam songno swda sa, chwng borok aswk kwbangma khe khaimaya, chwngno tei kisa student kom khlainai, section khagwi teisa room alada khlainai, je jaga phano chwngno class khaidi, abo hairok norokni sajak tei tong? Omo khe kwrwi. Hinkhe tabuk bahai hospital thanda nangno? Nanglak. Nanglak na? Sudu tongmani dati simi lengo na, tei kunu problem kwrwi na? Kirina nangya sadi. Tei kunu problem kwrwi na bole? Kwrwi. Tabuk je lengnai bekti, borok bai bo chwng kok salainai. O jaga do chwng nugo head mistress do kwbangma borok student kwbang jaga kom. Abo hai dusru tungphlamani bagwi. Hinkhe tini hwnkha khe norok je lengmani abo tamni bagwi leng, na chawi nungwi da leng, na khe tungphlamani bagwi da leng, lengmani karon tamo o jaga le lengnani? Mane oro lengmani hinkhe tungphlao do, mane lengna swkang hai hop hop hai hinwi tungmani dati nai kunu chaya kui lengya ta. Omo hai tungmani borok kaisa yamani bagwi lengo ta. Hinkhe tung tungwi lengo hwnkha hinkhe norokno, norok khe sanya da, norokni teacher rokno, master rokno chwng tungmani bagwi jaga kom, tungmani bagwi chwng aswk kwbang khe chwng class khaimaya, chwngno section khagwi rwdi ba alada jaga kom borok khe phwrwngdi, abo hairok norok se salai. Sajakya. Norokno nwngkho je lengphuru kuno SDM rok phaida naiphai norokno abo hairok kumo malaikha? Kebo naina malaya kho, malaya kho ang. Haiya na? Hingkhe khajang takhuk tei bukhuk se norok khnai mankha, poriskar khe kuno borok nisa khlai lengya, kuno chawi bo lengya, borok sudu tungmani dartwi lengo. O jaga o achugwi tong ang se kolomtwi phai tongkha niji soi. O jaga borok duijona duijona khe ma achugo, student kwbang, room chikon. Obono borokni problem o school ni tei kunu kwrwi. Hingkhe oroni SDM block sino Jampuijala ni block ni under o tongnai SDM borokno ang koinai o jaga immediately kisa phainai phaidi. Satro rok o bahai khe tungphla kang khe lengwi se tongo khe bahai khe porinai bo borokno sujug subida khlai rwna bagwi ang koio phainai phaidi dati dati khlainai borokno problem solution khlai rwna bagwi norokno koio. O jaga team rohordi, naidi, norok bo phainai phaidi, borok bai malaidi, je lengnai bekti bai borok bai kok salaidi. Aboni pore soi gothana tamo norok bo sai manai nuknai, aboni pore borokno dati dati khlainai. O masano khlai rwna wngthung. O jagani sat asto jona, noi jona, soi jona, tin jona, tini bo lengnai tongo ang. Norokno je phunukmani khoroksa lengwi tongo. Current kwrwi tini do shutdown rijak, hwnkhe tamoni bagwi leng abo norok bo sai mankha. Hai phano bisingo tamo tok kok tong phiko, abono cherwi naina bagwi ang borok bai tini kok salainai. Norok khe soi soi da oro leng malaimani, abo hai nungwi sai da leng nangkhe tamoni bagwi leng? Basa sidi. Basa sidi. Basa di guni ya. Basa di guni, basa di. Nwng sadi. Sadi guni ya. Sadi. Ang saimaya. Tamni bagwi leng, norok lengo hinwi khwda khwna? Khwnao. Tamni bagwi leng? Tamni bagwi leng? Sadi. Sadi, ang saimaya sir. Lengmani karon tam sala do? Ni sato no. Norok o jaga o lenglaimani hwnkha khe tamo asol karon tamo? Sadi. Satung rok tungwi tabuk class bai sikon mankhe aro hop hop wngwi rok leng bai ta class sikon satung tungwi ta. Khajang takhuk tei bukhuk song, obo school Takarjola South SS School, obo thik Takarjola ni o jaga no khopjago, Takarjola bazar bai gana. O jaga o ekdom borok kwbang leng lengo, koyek din swkang bo sat jona, soi jona, panch jona, asto jona abo khe lengwi hospital o sogwi o. Hinkhe Takarjola hospital o sogwi khe hinkhe oro narwk maya hinkhe kwbangma jaga refer khlai rohorjago. Karon tamo hinkhe phatar je jaga phatar wngkha school ni baira o kok silchajagwi tongmankha chawi nungwi abo hai khe rok tabuk student rok drug bai kubuljak, chamung nungma bai kubuljak, aboni bagwi nai lengna abo hai rok kok kwbangma silchajagwi tongo. Hwnkha khe abo soiya kubuiya o je chawi nungwi nai lengya bo. Asol gothana hwnkhe sudu tungmani o jaga o norokno phunukgano je student bango o jaga o, je student bango room sikon. Ekdom room sikon, student khe kwbang, hani ek ek. Tini to shutdown rijak, current kwrwi, aboni bagwi tungphlamani borok rok lengwi ma thango, aske tungphlao, aske borok bango. Kisisa footage phunukgani phaidi. Class choli tongo, hwnkha khe o jaga do exam da choli tong saimaya, tabuk khe norokno ukuluk twi phunukgani disturb do khaiglak, yang twi sak sidi. Emon je borok bango tungphlamani bagwi no ekdom borok kwbang, haini bagwi room sikon borok kwbang, aboni bagwi borok rok ma lengo.